sanüker aser meimchir temeten asoshi noktaker Martin Luther King Jr.-i ashi, taküm atema ajak dang tenendakba aser rongdakba tasüngdangbaji nai tangar asoshi kechi inyaker ta asübaji lir. Life's most persistent and urgent question is, what are you doing for others? Asen atema rongsen bendena, kiujen tajung renemteta ayutsübaji nüngdaker, aser kanga junger, saka pei atema dang bilemba kisüng jagi nisung taküm ka nükjidongji mapensadaktsür. Timtemer, manemshilur, aser tajemzükba jenjang nung alirtem yaria, parnok den lemsateptsüji asenok teinyaktsü lir. Ali rongsen anguba tepelaji ken atema dang, saka ibaji tangar den lemsatepba ajanga tepela aser temoatsü angubaji teti asoshi lir. Anungji, tangar asoshi mapa tajung inyaktsür kaka asenok südi ta ajak ayongzüker.